Naimbang daw tayo amin ayatin nga kapsat at da itat ta ditoy ayan iti gayem ko nga ni brother and chill galasi. Daytoy iti madaydayaw nga kalapaw na wenno paggidanan na no kasjay nga mabanugan nga agtrabaho at dadtoy dagiti indayon wenno duyan nga kuna tayo. Iti Ilocano duyan. Okay, adatoy iti kun kunata yung rest house na dito'y abay iti Bantay. Nagdalimanat iti ayan kadagitay usaron na nga paginuman. Ken usaron na nga pangalalaan iti danom nagdadalos kakabsat kini kaya. Ang dami nito italikaman na nga usaron iti panagkuman. Ada iti padanom no nakurang iti tudo dagiti usaran nga pag bisibis ka dagiti mulmula nga nateng andamang dagiti sprayer dita dapat iti lakasan na lakasa ti tulag nga kuna tayo dagiti kadaanan parador o istante siguro daytoy pagikabilang ka dagiti pagimpangan ka dagiti kung kuna tayo nga agas siyempre nakatulbag awan iti agala nga maiganan dagiti ubing kasta tinapintas kakabsat nga usaron no adda tayo kadagiti kakumkumanan wenno farmers dapat na may kabilita dagiti kunkunan tayo nga insecticide dagiti agas insecticidio yan dagita mabalin dagita nga usaron nga pangidalimanutan dagiti kakabsat dagiti naimulmula na dito bakras dito yung turod dagito iti silew kuna tayo nga kaslas sabong iti bunga na napintas nga kitkitaan dagito iti mabuibuya tayo kadagiti YouTube or social media dagito kuna tayo nga tigi ti panagtawag mi dayto kakabsat na kami nga Ilocano jak amo kada kayo nga katakalugan o kainglisan jak amo no anya tinaga na daytoy kada kayo kakabsat dito yan mi nga Isabela tigi nagitag tubtubo kada gitay bakbakir na kuna tayo nagado dito kakabsat daytoy iti mulmula daytoy barkadak so do kakabsat iti nagtubtubo dito'y kalapaw na nga pag inanaan na no kastoy nga alaldaw so dagitoy kun kunata yung laya nga nitib ado ti laya na nga nitib dito kakabsat may kabid ka dagiti pupuon ka dagiti chimilina daytoy mo ti kun kunata yung luyang dilaw nati makaagas iti ryumaken iti saksakit iti siket damin bagas na tayo kakabsat dahil ito kung kunatay nga sili nga pagburburasan na iti sinako kada malam nga lako ijay lugar mi dahil ito pagburburasan na awan pa'y unay ti bunga na nabit pa'y gamin nga nagburasan na kakabsat kinigayam so mapantayo pa yung mga location iti na nagmulaan kadagiti nakaadu nga natnateng may so nga pangalalaan na kadagiti inaldawal daw nga gastusan da usaron da iti inaldawal daw iti panagbiag da wen dayto iti kapipintasan nga trabaho na nateng tayo mulmula so nga napintas gayam no iti tao ket kanayon nga agmulmula kadagiti kakastoy nga klase iti nateng libre ti makan lang arudan madingdang libre pay iti gastusin naglako kalaan kakabsat kinigayam jayan adamanan iti ganansyamon iti inka ilaklako kadagito nga nateng kakabsat nataray iti natengrata dito yan may adamot tingin na iso nga naging bag kunay iti apo so thank you very much kada kayo amin ay aten nga kakabsat iti daytoy manen nga in video ka kayo nga pakakitkitaan
pakaliwliwaan iti biyag iti agkumkuman iti farmers kakabsat kin gayem. So yamanak kada kayo iti nakabsat kadagiti adda iti balasiw tao abroad ken iti Luzon, Visayas, in Mindanao. Apo ti kan nga tumulong kada kayo. Ket isu iti mangliwliwa ken mangup kadagijay panpanunot tayo nga nadadagsen. Amen. Praise the name of the Lord. Agyaman maning kada kayo. God bless us all kada kayo. Amin amin ay ayaten nga kakabsat. Praise your name of God.